Kwtal kwtal video nainani bagwi subscribe khlaidi, like khlaidi, comment khlaidi, share khlaidi, tei bell icon no sinani ta pokdi. Hambai. Khapangni mari kiching tini ang norokni bagwi kokni kothok tubuwi phaijak. O bijapno swinai wngkha Mwchang Robindra Kishore Debbarma bai swijak kokni kothok tini khwnalaima phaisingo thanglainai. O kokmwnwi kothok wngkha, borok khoroksa haswk kamini agulio waisa phano phaiya kho, bo agulio thangwi tamo wngkha abono twi o kokmwnwi kothogo swijak. Phaidi hwnkhe chwng omo khwnalaima phaisingo thanglaino. Haswk kamini yamorok mungwi borok khoroksa agulio phaimani, bo oboni swkango agulio waisa phano phaiya kho, aguli malainok, malainokni simino dalan nok, nok, dalan nok khungsa khungnwi nugwi bo mwlang chawi phaikha. Agulio phaiwi nok kotor kotor nugwi bo achom, achoma chajago. Lamao bwsa bwsai bodrwng bodrwng lok lok dalan nokrok naisao tei dalan bwswk tor bwswk bang mala eba floor kai bwswk aborok lekha twrwngo. A jorao agulini thentasa khoroksa bai malaikha. Bono thong thong bwsai dalan nokrok lok lok naisikma nugwi thentasa sinwi mankha bo buma hai borok. Twrwksa gana bachai phikungo buthebwi yamrokno swngkha, "Takhuk nwng oro tamo khwlaisa?" Bwsai bwsai bukhuk ule ule lok lok naisigwi tamo wng twrwng tong, yamrok thorsa sunurjago ulo sao, "Khwlaiya dada, wng dalan khung bwswk tai o dalan rokni mala kai bwswk abo naitwrwng tongma ta?" Thentasa sao, "Agulio dalan lekha kwkwi rang nango abo sawi da man?" "Ihi manya." A kok sawi bo swngphiro, "Dada, dalan khungsa lekha khai bwswk rang rinani nang?" Thenta, "Dalan khungsa o khoksa." Yamrok uansugo, "Ang to kuriknwi khungba lekhai paikha, tabuk to kuriknwi khokba ma rithai kwlainai." A jorao thenta swngo, "Nwng khung bwswk lekha kha ba?" Yamrok tei waisa kha bising bising uansuk phiro, "Ang bwswk lekha kha, abo to sahorwi manya." Bo sahorwi manya, soi kok sayawi teisa khai sakhaino chugo. Abo twi uansugwi bo sakha, "Dada, ang khung kurisa khungba se lekha sio." Ulo bo kamchwlwi sola khonok gwi kurisa khokba rang thentani yago yapharwi rwo. Thenta bo dodoro sa yamrokni yakni rang yachagwi aroni kutulo thangtwtwi kha bising bising hinlango, "Tobo tinini nangthai rang wngkha. Buino tatal sawi bandi sikri sokro khlai nang nungya kok sai phano rang mankha tei bwswk." Ayang yamrok bo no agulni borok tiphun, "Tabuk tamo wngkha sa, kuriknwi khokba rohorna kwlai thani ang jottoi kurisa khokba se ma rohor sio. Lekha, lekhamani twi ang bo bono sase saliya, tobo ani kurisa rang tong rwkha. Agulini borok hinbo de ano cha cha hok angno ang paikha." Khapangni mari kiching song belai kheno mwnwi kothok hai da, kok mwnwi kothok khwnalai norok bahai nangjakha, comment khaidi, like khaidi, subscribe khaina ta pokdi, kwtal kwtal, norok ani o video no nai tongkha hwnkhe, subscribe khlai rwdi, like khaidi, comment khaidi, tai share khainani ta pokdi norokni mari kiching songno bo o kok mwnwi kothok rokno khwna rwnani bagwi. Norokni mari kiching songno o kok mwnwi kothok kok khwna rwnani bagwi ta pokdi norok share khlaidi. Omo hai khwlaino tini chwng oro o saimankha o mwnwi kothok kok ni bisingtwi khlai kamini borok khoroksa yamrok mungwi bo aguli o waisa phano phaiya kho, bo aguli o phaiwi bo tini tamo wngkha omono twi chwng saimankha. A jorao borok khoroksa thenta bo dalan lekhai tongmano nugwi dalan lekha hwnkhe aguli o rang nango hwnwi samano twiwi a jorao a yamroksa bo haino rang bwswk nang lekha kaham khe hwnwi swngwi bo tini rang rwmani nukjago. A jagao bo nok le kuringnwi khungba lekhai paijak hai hinphano bo 45 ta nok lekhai paimani yagulo bo bono tei kisisa khaiwi 25 ta khwlai phunugwi samani nukjakha. 25 ta khwlai samani yagulo a jorao bo a thentasano matro 25 taka rang yapharwi rohorkha. Bo tiksa khai bwkha bising bising bo uansugwi 45 tani 25 ta khai bo samani tei a rang rohormani bo tini nukjakha. A jorao bo uansuk thikha, 45 ta lekha mase ang bono bandiwi tatal kok sawi 25 taka se rohor sini uansukha. Ao khapangni mare kiching song, aguli rogo thang hwnwi bwda, ama hai wngwi bwda, nok lekhao hwnwi bwda, rang rok rwnani nangba, ayang le a yamroksa se, a jaga thokok sio rang. Ang to jini rwima rohor sio, belai kheno mwnwi kotor kok khwnai norok bahai nangjak kha, like khaidi, comment khaidi, norok kwtal kwtal ani channel no o video no nai tongkhe subscribe khlai rwdi, like khaidi, comment khaidi, bahai nangjak kha, tei norokni mare kiching songno bo o kok mwnwi kotor rok khwnarwnani bagwi share khainani tabukni kwbang kwbang khe norokni mare kiching songno share khlaidi. Omai khlaina teibo a mwnwi kotor kok rok norokni bwskango tubui phainai, tini bagwi aswk sinai, jotono no hambai.